Asai takheun keu ulama hana kirét, kon ulama. Nyang meunan, soe nyang kheun keu Nabi hana musibah, berarti dia itu bukan Nabi, nyan goblok. Na lom meunoe alasan. Jadi jeuet kheun keu ulama-ulama, hana rab teuh keu lé kabu nyan. Pakon ka geutueng péng pemerintah. Man, lawét nyoe ka teungku proposal. Proposal nyan syarat nyang jeuet cok. Tapi syarat nyan hana teuh nyang hai bi, padahai ada droe teuh. Kayak peugah geutueng péng pemerintah, pane droe. Bèk trok ngon bak ayat nyan. Berarti ureueng uroe nyoe karena awam geuh, ileumèe geuh hana, ka geujak duek keu juri ureueng carông. Geujak juri musabaqah meuamal beuet. Dan nyan geubeuet Iqra 6. Pai tarek lé Muhammad, "Wadduha." Peue ka ipom cok oi. Pane wadduha lam Quran? Lam Quran nyang na baréh dhammah, baréh fathah, baréh mim, hana baréh sampéng. Wadduha nyan baréh sampéng. Hai keupeue nyan qiraah tujoh? Karena neupeugah meunoe mi, bak Facebook baroesa na ureueng jak kheun ulama di Aceh uroe nyoe hana lé ulama, ulama su'u dum. Peue su'u lé? Nyan kheun lom dari Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali, berarti ulama-ulama sekarang ulama su'u. Peue su'u? Hék lôn beutôi, rupanya ulama su. Karena ibaca terjemahan hanjeuet kitab Arab. Terjemahannya meutuléh su'u na koma, su'u. Istilah saja masih belum pintar dibaca, dia jadi hakim ulama. Goblok. Teungku Tumin Blang Bladeh ka beurani suet lidah keu Abu Kuta. Peue alasan nyan? Pane ulama lom uroe nyoe, nyan ka ulama donya. Sabab meunurot ureueng nyan ulama meunyoe ka geuék moto nyan ka meudonya. Dan si ulama akhirat nyang ék tangieng. Ijak krong, geupinggang, geupèk, geupiak boh sutui, nyan ulama akhirat. Pakon meunyoe moto meudonya. Itangieng meuakhirat, mungken watèe geuseumiyueb, geuseumiyueb meusidang meumpoi. Na lom alasan meunoe, pane lom ulama, hana keuramat. Nyang hana keuramat kon ulama. Nyang meunan? Nyang meunan? Pane nyoe? Keuramat kon final, keuramat nyan kon nilai ukur. Ladôm geubi keuramat, ladôm hana. Na lhèe macam model ureueng. Ladôm keuramat bak gob deuh, bak droe hana. Lagèe ureueng keuramat gadôh keunan, bak jak-jak ka gadôh. Nyan bak soe deuh? Bak gob, droe hana teupeue gadôh nyan. Meuteuk teupeue droe gadôh, ho lôn, ho lôn, hai. Hana teupeue droe keuramat, gob jiteupeue. Ladôm keuramat droe keu sagai teupeue, gob hana. Nyan keuramat nyan geujok keu droe, nyan mantap. Nyoe tuan ayah nyang berbahagia, kheun lé Imam Al-Munawi, geukutip dalam kitab Karamatul Aulia bak mukadimah. Peue geupeugah? Gohlom teuntèe aulia nyang keuramat itu leubeh afdal dari nyang hana keuramat. Kon makna sai keuramat nyan leubeh that, gohlom teuntèe geupeugah. Karena lam kitab Hikam geupeugah, "Fal karamatul haqiqiyatu hiyal istiqamah." Keuramat nyang sebenarnya itulah istiqamah. Bèk meucéh keuramat ngieng pancuri deuh bak pingan. Kon meucéh keuramat watèe tateunak ureueng nyan cirét teuh. Geujak na ureueng-ureueng nyoe jijak kheun keu ulama, lam Facebook ureueng-ureueng inong ka beurani cit. Hah? Kon sekadar ureueng agam. Pakai geujak kheun, enteuk kheun hana keurikat babah hai. Oh, berarti kon ulama. Nyoe lôn tanyong bak droe. Padub le ureueng kheun keu Nabi Muhammad? Padub jai ureueng caci Rasulullah, na keurikat babah hai? Mampu nyan kon Nabi? Wahsy malah membunuh paman Nabi. Hamzah nyan pahlawan dalam peperangan Uhud, itakat lé Wahsy karena ibayeue lé Hindun. Pakon? Dendam karena kematian orang tuanya. "Wahsy, kalau kamu mampu membunuh Hamzah, kubayar dan kumerdekakan kamu." Itumbak, watèe nyan mi meutuah nyang berbahagia, watèe iteumé mayat Hamzah, ternyata terbelah dadanya, jantungnya dikeluar, dicopot, imamoh-mamoh lé Hindun. Soe nyan? Apa Nabi. Wahsy nyan na keurikat, malah tamong Islam. Geubri hidayah lé Allah, geupasoe lam Islam. Dum nan paléh ureuëng geubri hidayah lé Allah, hana kriket. Tanyoe karena bodoh, asai takheun keu ulama hana cirét, kon ulama. Nyang meunan, soe nyang kheun keu Nabi hana musibah, berarti dia itu bukan Nabi, nyan goblok. Na lom meunoe alasan. Jadi jeuet kheun keu ulama-ulama, hana rab teuh keu kamoe. Pakon ka geutueng péng pemerintah. Sudah baroe. Atai jok-jok lé pemerintah keu dayah, keu pesantren, balée-balée beuet nyan teupeue atra. Peue ka meuninggai peue? Teupeue atra? Atra droe teuh. Teuh jok lé pemerintah, kon makna pemerintah nyang peubloe umong yah hai. Atra droe teuh hasil kekayaan alam, hasil nyang na lam nanggroe milik rakyat dikelola lé pemerintah. Dibagi-bagi itu, berarti pemerintah cuma mengelola hak tutue inan, hak peugöt jalan inan, hak peugöt rumoh sakét inan, hak irigasi inan, hak peugöt rumoh sikula inan. Keu rumoh sikula na hak, keu pesantren bèk na hak. Man, lewat nyoe keu teungku proposal tu. Proposal nyan syarat nyang jeuet cok. Teuma nyang hana gèt sagai teungku gèt jih proposal keudroe kan tu. Nyang hana gèt, hana adab, ureueng maruah. Tapi syarat nyang hana teuh nyang hai bi, padahai ada rawa tu. Kayak peugah, geutueng péng pemerintah, pane trai. Bèk trok ngon bak ayat nyan. Berarti ureueng-ureueng nyoe karena awam geuh, ileumèe geuh hana, ka geuaduk keu juri ureueng carông. Geujuri musabakah meuama reubeuet. Dan nyan geubeuet Iqra 6. Pai tarek lé Muhammad, "Wadduha." Peue ka ipom cok bai tu? Pane wadduha lam Quran? Lam Quran nyang na baréh dhammah, baréh fathah, baréh mim, hana baréh sampéng. Wadduha nyang baréh sampéng. Hai keupeue nyan Iqra 7? Nyang hanjeuet keu juri bèk jak dua. Karena lôn peugah meunoe mi, bak Facebook baroesa na ureueng jak kheun ulama di Aceh uroe nyoe hana lé ulama, ulama su'u dum. Peue su'u lé? Nyan kheun lom dari Ihya Ulumuddin karangan Imam Ghazali, berarti ulama-ulama sekarang ulama su'u. Peue su'u hék lôn pikir, rupanya ulama su. Karena ibaca terjemahan hanjeuet kitab Arab. Terjemahannya meutuléh su'u na koma, su'u. Istilah saja masih belum pintar dibaca, dia jadi hakim ulama. Goblok. Nyan beureuséh lagèe ureueng musabakah lam gampông, gobnyan tan jeuet keu tajwid. Paih beuet lé aneuk miet, ka geujak tegur. Hai salah nyan. Inan beuna iklar. Padahai iklab. Istilah kalau geutanyoe kheun ka geujak juri gob. Kheun laju, jungkat kheun laju. Karena geupeugah lam kitab Hikam, siapa yang tidak ada adab dengan Allah dan siapa yang tidak ada adab dengan gurunya, ulama nyan guru tanyoe meusaboh Aceh walau hana geupeurunoe langsung. Siapa yang tidak berakhlak dengan gurunya, tuakharu anhul uqubah, dilambatkan siksaan kepadanya. Artinya ditangguhkan. Allah peubiyeu, jungkat laju, jungkat, jungkat. Pajan geubri azeub, kadang ureueng maté, kadang stroke, kadang ipot lé moto, atau hana donya. Ureueng dua. Mi meutuah ayah nyang lôn tuan muliakan, kembali ke persoalan. Uroe nyoe ngon Allah mantong tanyoe hana lé adab, apalagi dengan manusia biasa. Malah keu ulama ureueng hana lé iboh yum. Baroesa teungku keu ureueng dakwah hana lé iboh makna. Kamoe kan peureulèe iboh makna, tapi bak jak jungkat keu nyang kon-kon. Ureueng dakwah uroe nyoe peugah nyang capeng. Kita nyang lé dua panitia. Lôn malam Jumat, malam seumeubeuet. Hana lôn jak dakwah malam Jumat. Tapi ka troh keudeh geujak. Neupeupreh beuet saboh teungku, neutulông kamoe. Bèk beungèh ureueng beuet, nyan tanyong bak panitia. Meunyoe lôn jak beungèh ureueng beuet, han geubeuet lé, kadang ureueng beuet leubeh rugoe. Hana lôn bak dakwah na teungku laén, teungku nyoe ka troh lôn jak keunoe. Teutap geupaksa meunan teuh malam Jumat. Nyoe lam capai, ka beureukat ka dilakèe, undang sigoe. Pèh telepon ubena panitia, ho ka panitia, glöng PDU. Nyoe ka butuh pèh rukok. Tiga goe maté HP, ijak u rumoh. Teutap Ada saja alasan kalau dia sudah benci kepada orang-orang yang menyiarkan agama. Ilôn mi ka lôn peugah-peugah, jak dakwah 3 malam gai. Seumeubeuet 4 malam, nyan tamita péng, payah balek. Jak dakwah le, seumeubeuet meudit. Nyoe seumeubeuet le, dakwah dit. Ureueng lakèe trok ngon buleuen Rajab ka peunoh. Kan hana le tajak. Man Teungku peue ka neumita péng kon? Man meurumpok péng ka neumita. Ka laén mita ngon meurumpok. Dah hana kontrak. Hana saban lagèe ustaz-ustaz Jakarta nyan pih teuken lé padum. Sigohlom jak transfer lé 40 juta. Ka hana. Jak-jak ju. Ibi, ramah. Hana ibi, wah, wah. Nyang keuh jeuet kamoe dan nama mujak teutap mumè beuleu bacut keu minyeuk moto takoh hana ibi. Sebab hana janji. Maka jih lôn pribadi dan nama lôn dakwah nyan keu seudeukah hana lôn pike meubacut. Pakon ka pike lé panitia. Man ka geujak pike lé panitia pula pike lôn lah. Nyoe pahala lôn nyang hana jipike lé manusia. Payah neupike lôn. Teukeudi malam nyoe lôn hana pahala ka lôn. Nyoe meutuah nyang berbahagia, akhlak ngon manusia penting, akhlak ngon Allah juga penting. Karena udép nyoe hablum minallah wa hablum minan nas. Ngon Allah beugöt, ngon manusia beujroh.